Koto, koto. Khuang ganv hei kai kanmei theilayna kamung hei kakai khang sw puni the. Mbaanv guay rui thuanpui lu khwan, anu khou sw guang e. Mi hei Apu ti e, Anui tingtau tingpu, kabaanc siang guay makum phu khou. Katik kahym daic riangmeipu, tingkauh khang ringna bammei, guang guayna guang, rav guayna tuang Ravguangc, ngam rimei, tau ni tingsaeng ringna bammei, aniu guay rui bam cham, aniu guay tan chamlouna naina bammei ganv the. Kumna sini guanglouna bammei kaguay ruina program hei tina mapung phalou khang guanglouna bammei kaguayna ta, tau hei, thuanc riumei lasa, riuloumei lasa hei, kaikhunc biak thangc ruina, D. Nambuanlung, kapulau, kazimei ta puatmei pu bangc khou bammei, chaibung ruina tau hei kamei ruina kaganv tei kumna laaloumei sw kan the. Kadiangmei khou Ravguangc ta daina phungc kamei daw tuang the, sei ni, ana swmei kazimei luan lam khang. Sei hei aniu tuang association khou, Reverend nunc, Pastor nunc, Deacon Board nunc, khatni social worker nunc, officer nunc, meic gaymei guangna bam khang e, mei ai lung gay e. Zaeng khrui, guang tang ngammei, tau sa kumna, guang tang ngam makmei, azuh ni nai bam khang the. Mi guay khou, mei ruina, sei hei, kaniw kungmei, mei kiu, kaniw pum guang tanglouna, alu swmei khang kalum khalou ne twna, guang makmei meic guayna khou, Ravguangc tuang suaihiam, mbumei tei ni, laatowmei sw kan diu, twmei biak thu rui sa towlou ni tuang the, kaikhunc biak thu rui thu, tau kaganv si pi thei layna, ariulou sui kamak hei, khang khwan sini, riuloumei lat sa swna, nuniw guay ta, meic guayna ta thuanc riu the, twmei baanc hei kumna zay thau kau khang di the, kaikhunc biak thu rui. Meic guayna khou suaihiam chuzaenghmei tei naimei sw kan di tho. Sei hei, mi tuang function khang twna, sei kabam du, du thangc rui, na khou rui, sei hei guanglou bammei, ai kaganv ni taw sa bam kumna ngansw kathaymei nunc rui, akhang suang kathaymei nunc rui sa ta thu, gaylan ni tuang e tiki ai alaumei di the. Na akhang suang kathaymei guay kaikhwang tuang chana guay ni nai e. Kaniw guay rui salou sa suilou ti thu gaylan ni tuang e tiki, sei hei ram thay makmei ai rui na, meic guayna ta chaeng riumei swna thuanc kulou tuang the. Sei hei na mak nga, sei hei aniu sa kaluailou zu ni the. Aniu Singgay Namdai tuang, aniu tuang church tuang pastor, kazanc salou makna sa bang khou, aniu tuang pastor Simeon, khatni zaylou bammei amu, kaniw guay ni, hei napna katuang board, deacon board guay, hei napna phuam phuam tuang leader guay ni, paliu the twmei la sa hei ni kumna sa tuang la zu ni tuang the. Kaniw guay paan khrei sei ni gay ni thuina ni, zaylou pung the twmei ni lwm the. Sei hei taw sa kumna, kandih tuang taanv hei, kaganv hei si the. Officer nunc ni taw taanv tin pi ganv the. Kalam thu tabui bo, Christmas tuang season guang pi thei layna, meic guayna taanv tin kan the twmei ni lwm the. Kalam thu taw, sa bam kumna kaganv ni si the. Mi ganv khou, nangniw guang suina, guang tangna alu swmei khang, kalumlou ni the, huayneylou, guang tangna huayneyloumei hei, aniu neihla liangmei di the, kaikhunc biak thu ni sa tow lou di tuang the. Kalam thu sei hei, ni pat kamei alu hei, taw sa bamna kazimei hei, aniu guay rui thay bam tuang the, thay chai bungna the, ana the, kum tuang sini, kaikhunc biak thu ruina, lam thay makmei ta ariumei tuang ra sa, salou o twna sa thei layna, kakaeng sa gay bam khou ni nai e tiki, akhang suang kabang khou ni, salou nimei ni nai bam e. Thuanc kumei tuang da sa ni, taw sa guangna, akaina nunc rui sa suina ni salou datmei sw kandiu, ai sa guangmei ganv khou sa tuan sa rinmei tuang, khatni sa tuang tang makpui tuang nai bam puni, meic guayna rui kuaklou o twmei la sa hei, dui namei hei kum sa towna luailou puni the, thuanc ku the. Dui ni sina sa suina saloumei khang ta thuanc kumei daw e. Kumna, guayna churimei ganv tina, khaeng rui namei zu nai bam sini kaikhunc tuang mung ti hei meic guayna khaeng chamlou khang, arui ni kumna sa katamlou ta nimei tuang the. Taw hei, kaluan kaimei swna, lwnlianmei ganv, thow ri thow cho twmei hei, guang kariuna bammei guay ruina thay nina bammei ni nai bam kan e, kumna thay thu ni kage nai e, kumna hei zaeng khou ruina, lwnlianmei ganv tei di Gayzaenglin, kapulau ruina, lwnlianmei ganv tei kumna laaloumei sw kan ni tho. Meic gaymei tei gaymei ravkhwan saram sw e. Ai ruina sarou nimei tu introduce arana sw rey ni the. Ai hei katinna suaidaw kakhuay akhang la sa simei the. Nukuan hei na pak khat lei titna tabui sa ni ni. Kasei hei, tat kamei tuang kasei nai khou ruina ai lat hei sa kai sa pu sa tan mei ni bam nuh the. Chakhwang champouh thay makmei tuang lat ni sa bam nuh the. Guang bam guaymei, apu apouh swmei, chana puna swmei, swlei patlen swmei kaguayna tei, heikumhmei tuang function khang thuanc kumei tuang lat ta sa ka the tiki thu, guang bam gaymei guang lungc tei, kaikhunhmei kathuic ruina baanc sintaw ngam mak sw thu, meic guaymei phaan swna baanc dai thau raumei hei sintangclou the twmei biak thu hei ninglou pu o twmei hei kaikhunc biak thangc ni ti thay tuang the. Kumna, ari lat thu latliang tina samei kani the. Aniu function nai khou samei lwnlianmei samei hei, atuang lungning khou ari kakhat di kai khou, kaganv katinna ai la ni samei ni e. Samei tu aniu guay kabam kabam bai thangc bam bam sini, aniu guay tuang lwnlianmei samei hei, meic lun nei thay tang puna tatmei function azuh ai kumna ariu e. Function patmei tuang kaikhunc tuang lun ni ai kalun nei thay than mak nam tatmei ni nai the. Lwnlian bu kang kathei ni dinglouna hu tu ding kang kakan dukna zaucloumei ni nai the. Heikumhmei tuang zaeng ruina asei thu, titna, detail swna, kaikhunhmei tuang guay nunc zanc tei, pou nunc guay zanc tei, kasek detail swna lwnlianmei tuang ta ni talou ni e. Samei tu, hei ni guay tuang pou kai hei tu ni ni, o, hei meic kai hei, meic kai chana e, meic kai hei, meic kaimei bu e, tamei tei ni titna thei thanmei tu ni khang, tamei tuang hei tu dina ai, titna sa gaymei sini, kaganv la semei sini, salou ganv khe. Atuang hei lau tu lau, gay tu gay thuai bi ke mei paper kanei. tui hianmei the. Mei sa kai khou meic gaymei lung singlou pu rio twmei tei, abiak thangc ni tithaylou tuang the. Kummei ki ai chakhwang lat ni sa thay diam mak ge. Meic kai ram kumna sa tei, Senggai khou khwan tanmei tu William Papu sapui tuang the. Kumna sei khou ni William Papu hei kakhwan tanmei the tuang the. Kummei akhou khou sa patmei tuang tu akhang tu zaengna chu tuang. Nangniw guay tu tanna chu bam nuh the, mei ta ni meic guaymei lung swlou pu rio, chakhwang charu makmei tuang la sa e twmei tu thu, meic guaymei ruina phutlou pu rio twmei hei laymei khou kum tithaylou tuang the. Kumna rey tap tapmei khou tithay rou nimei, heipui tuang kaikhunc khou akai chana ganv panguh lungclou bei bung lungc khou, ai ta puanmei apu swmei thu, kandih tuang panty hei patlouna ta kan the. Kummei tiki thu nai bam duhmei apui hei, ataw ataw hei ring bammei, katuang tingkummei pa pakang khou, 89 namei tei 91 duai tuang hingsa ku bammei kapey ti e. First khou lulianmei tei tiilou ni e. Kumna kapey ta khoumei ta khatna duang rau pu. Baihmei ti thu duang gang ra khe tiki thu, kapey tina thu duang gangloumei ta ai khang tuang the. Mei hei akai khou, akai kaikhunc tuang tampi khou swna thu ganv thau riangmei di the. Mei hei karun si ra ra bam si thu, ai ta thiam khou ruina, pui bung lungc khou ruina, lam thay makmei tuang ganv khou rui zauc thaumei pui the. Asei kazimei ne tu sai tei kapey the. Aniu kapu nunc sw ta ai ta puanloumei apui ta bammei khou, taw taw hei kandih khou lungc cham bammei pui khou the twmei hei meic guaymei karun si ra ra na si thu, zauc chuyna zauclou pu o twmei tei meic guay bam khou tithay tuang the. Zaengna duang zauc pu tho. Kazanc tei Zagui Ru ta the. Kummei tuang bam ni tuang pangna sa tu makmei thu, tini ni salan bam ni nu thi de. Kumna kaneimei khou ruina, asei hei aniu nzianmei lu kazimei tuang pu swmei sap ta the. Ka asei bungc ndaihmei kazanc nei kai thau rey pou twmei ti ni khou hu khou ding chui tinglou pu. Mei hei kazimei tei puan thuna mei, kazimei kapu. Samei hei kazimei pu the, asei tuang, bam than tuang kazimei pu the. Kumna kazimei ta puanmei kapui, apilau tei kata khatna ningtau pu. Kumna kazanc ruina Mura Gayriu ta ni kau the. Kazanc hei aniu guay tuang sam thauna bam se kazanc thanmei tu kum kau the, Mura Gayriu ta hei mei hei kazimei ta puanmei kapui the. Kummei ta kazimei ta puanmei kapui the, kara pei ra ra ni kai ta the. Kumna kaneimei khou ruina, kathumhmei khou ruina, asei bungc Nambuanlung Gaiguang Dinpu. Gaiguang Dinpu mei hei asei thau riangmei tuang bangc khou bammei, Gaiguang Dinpu the. Kumna kaneimei khou rui apilau Thunzi Ru tei ta khat ta dingtau ru khou kabam ta. Apilau hei bam mak khe ta kumna kai ta kan the. Mathangc khou, kathumhmei khou ruina, Gayzaenglin Dakmei kumna azanc hei kanei e. Apana kani kau e. Kum ruina aniu guay tuang pammei nunc rui kau dam rui khuay tini kau na the. Kumna mei tini khulou gay mak khe. Kumna azanc thanmei hei, napui apui na puan kai rammei tuang nabang tuang zanc thu, Gayzaenglin Dakmei samei tuang the. Amei hei ni azanc the. Kumna kaneimei khou ruina, kapui swmei, ai ruina samsa tei bamduakmei, kaipui swmei, Thanguangliu twmei tini ta khatna dingthauna kariu ti se. Karun si ra ra sini. Lia bo pui the. Kumna padeihmei khou ruina, apung, padeihmei khou ruina, Pumniam Gaypou, kapurau, hei ni kapurau the. Sei kazimei pu rui puan chapmei kapurau the. Kumna kaneimei khou ruina, Sumdinliu, sarpui tun ta khatna dingtha rou khou tho, kazimei kapui tuan the. Kumna panguhmei khou ruina, Kagun Gaypou. Kagun Gaypou hei ni kazimei kapurau the. Kumna mathangc khou ruina Jacinta. Kamei hei Jacinta thei kamei poumei ru e, akai mauc pang khou. Galau riangmei the mak pang khou. Hei mak pang guay the. Kumna ma pu nunc guay tuang zanc kaluai datmei tuang tanv khou hei, apu pou tuang hei sek kum hei lay lou ni he. Pou hei pou pungu tuang hei, asei hei gangtang se thu kazanc na se khou pat luna, bambui tini dingthau rou kuo twmei ti the. Apu ganvthauhmei zanc khou, apu ganvthauhmei ruina, apu katau gay kandih tuang panty patlouna tat kamei nunc, pou nunc zanc ta ni, kumna katina sa taw rui ne, kumna bammei tei kabam bam ta ding thau rou po. Reymei khou Sibung Kugaengpou, kamei ta ni bammei tei ding thau rou po. Gang mak puni gay the. Kaneimei khou rui na Sibung Pouhomdai, guang bammei ta Sibung Pouhomdai ta ni kabam khou ta katina ding thau rou po. Kumna Sibung Pouhomdai tei gang mak ge tei Sibung Lungpiga ta ni thei ta ding bam the. Hei ta ni apu ganv thaumei na the. Mathangc khou rui na Achaibung Gaidinglin, kamei ta ni bammei ta tu ding thau rou po. O, hei ni apu ganv thaumei na the. Kumna padeihmei khou rui na Pouthairung. Pouthairung ta bammei tei ding thau rou po. O, hei tei kapu rou gara ramei tei pu twna nunc liang khou. Mathangc khou rui na pou khat dat lena Sibung Dimdairung bampui ta ding thau rou po. Sibung Dimdairung bam mak ge tei mathangc khou Gaidinthuai. Tabui tha rou pu, Gaidinthuai bammei tei thau rou po. O, hei rui na pou ganv thumhmei the. Ganv padeihmei khou rui na, apou, ganv padeihmei khou rui na, Pouniam, akai Pouniam hei ni pou pungmei the. Kumna mathangc khou rui na, mei tu pou puanmei dan ni tu sana khe tu. Mathangc khou rui na Matthew, Matthew ni bammei ta ding thau rou po. Hei rui pou galaumei na nunc the. Kumna Thuanthaumei bam puni kabam ta ding thau rou po. Hei pou galaumei na nunc the. Kumna padeihmei khou rui na Thuanthaumei, Thuankumei, Thuanthaumei pra, Thuankumei pra the. Thuankumei mei ta ni ding thau rou po bam pui ta. Hei guay zanc ta luai dat kanei tari na, kasaek tinam sa kai dat ni e. Hei tuang kaikhunc khou hei, hei pi tuang kaikhunc hei ruh hei peyna kau pei kaikhunc e. Apou rui lungc ganmei ganv khou lu makna aniw hei anei kau towmei mak e. Kumna na apu rui na, apu nunc, apu rui rui da kaimei khou thu anei nunc makna, anei twmei ta kau tow makmei kaikhunc the. Kumna pei kang khou mei tang lungc kai damei ganv khou apu khou rui na kai damei tang khou, apu tuang rui na puat damei tuang nei, kan hei nai. Reymei khou Achaimau Khusumlu. Hei kazimei kanei. Kanei na de. Hei hei Tamenglong tham ni loumei the. Hei hei kanei ganthaumei the. Samei tu Achaibung bammei tu nei khou swna thu ganthaumei the. Kaneimei khou Gaithuilu. Mei hei Gaithuilu rui na, aniw guay chana pang khou kai kham liangmei lu, Gaithuilu twmei mei lu khatna de. Kumna hei pi tuang kaikhunc hei, lu ti thu tinna kahaw mei kaikhunc de. Chana nunc guay ni lu hei nunc taw ni kaw muay dat de. Chana nunc ni lu khat le kaneina de. Mei khou ni tuan mak ge lu kathumh twmei puan kakhat si mak e. Kumna zang zang khou rui na lu ta ni kumna sa taw ram tuang the. Kumna kazimei tu tu sa twmei na the. Kumna pi kan khou pou nunc dan pa tu pa biak miang gay puni ke pou nunc dan pa tang e tu tu kaganv ni ra cheng hak pung di the. Kum ki pou hei, Sibung ganthaumei rui puanmei khou, asei hei, Zengairung samei hei, kaikhunc khou pou ganthau riangmei the, Zengairung ta bammei ta ding thau ru. Hei hei pou ganthau riangmei, kari riak rianglou po. Pou nunc ne ta ganthau riangmei the, mathangc khou Dinganv. Hei ni ni kazimei puan chamei kachai bung the, hei pou the, kumna mathangc khou, Buanpu Ngam. Buanpu Ngam hei ni kazimei kakaina ta the hei rui na, mathangc khou rui na Zilungpou. Zilungpou ni hei ku the, mathangc khou rui na, mei zan tu. Guangkin. Mei na zan tu, ta tu. The, kumna hei Guangkin hei hei. Kaikhunc khou ku riangmei the. Kummei ka anei tu puatmei rui sa bammei ta ni kang tang ngam mak tini di, di tu tu. Ai rui puatmei pou ganv thumh e. Pou ganv thumh ta kazanc na sa kan the. Aron pou, William pou. Gay ta lung Aron pou, kaniw ganv thumhmei the. Mei pang khou ni lu hei, lu sing twna lu akhatna nai e. Hei rui na, anei tu puatmei the. Kumna kang khou Achaibung taw Gaiguang Dinpu rui puatmei khou ni, pou ganv thumh puan e. Pou ganv thumh puatmei khou lu ganv khatna di the. Kum lu ganv khatnamei ta, Julia lu ta bammei tei, mata khatna ding rau pu o. Lu hei tu tirian ni the, hei lu ganv khatna the, hei khatna the, Achaibung rui puatmei ni. Kumna, mathangc na khou, akaina gu gay rui puatmei ni, gaymei ganv khatna di the, gay thei ngam pou twna, hei ganv khatna di the. Kumna, Josh pou, akaina puna ngai pou ruina puanmei khou, Josh pou, Sungguang pou, mei nai ni pou, kanei na de, mei nai ti bammei tu dingthau lu nu e. Kanei de bam puni, gay ta, dingthau lu kanei hei pou, kanei hei, kanei de puan tei khou hei. Josh pou kai bu puanmei hei lu hei kanei, nai e, akhat ta khou bam khe, sangkha khan pi lu tei, mata khat ta dingthau lu pu. Hei ni, lu hei, kazimei tuang kakaina nunc the. Kumna, akai lu liammei tu kasei um gaymei na riam ni na, thau tuang the. Hei ni na kummei. Sa pu de. Mei ta, a de, alak, alak bu tuang de. Kumna hei pi tuang kaikhunc khou hei, mauh hei ganv pungu hei, phang tang the. Mauh ganv pu phang tangmei khou hei, reymei khou taw ganv thaumei now, zay gay tuang ta bammei hei, Tangkhunmei ru the, kazanc ni Awan le, Awan ni ka the. Mei ba rei tanmei ta tuang thau ta, Awan tuang ta khat ta dingthau lou pu. Dingthau a, dingthau na ne, tuni kani lou. Hei hei mauh ganv thau riangmei the. Mathang khou ruina, Thanpui ru. Hei ruina ganv thau riangmei bangmei now the. Mei tang khou ruina Luthai, Luthai ru. Luthai hei ni mauh the, hei ni ne, mi kari riak riak lou pu. Kum ruina, padeihmei khou ruina, Pinau, dingthau lou pu. Hei ni mauh, lauhmei the, kumna ka, mathang khou ruina, Abigail. Ni dingthau lou, hei ni mauh, kalaumei the. Hei hei mauh, ganv pung the, akai khou taw taw nu, akai sana nu, lun, sana pang khou, phang bammei mung mau nu nei mauh, ganv pung tang the, kumna, peyna tu, hei tu kaikhunc pui, sa kai lou kum tu peyna nai. Kumna khou hei, katina kumna, khou lou gay lou khe, kasei tu la, themei na, rui kala, sa lou the. Kumna kazimei tuang khou kapurau, akhat ni samu loumei nai the. Asei kapurau hei, kazimei kapurau hei, akai kandih panty patlouna tat kamei rang khat nai e. Mei hei kazimei kapurau khang the. Asei hei kapui bammei tei, dingkumei tei mata khatna dingthau lou pu. Dingkumei, gam mak khe ni. O, hei hei, kazimei kapurau hei, kandih panty patlou zaina tat kapui tuang zaeng kapui nu bammei tuang the kumna. Akhoi puni bammei ta dingthau lou pu. O, gam mak khe ni. Kumna tei tu, kazimei pui re, lei damei dat tei thu. Meic run thay khang kasek kumna tei si run him tuang the. Kazimei pui hei lei damei hei, ganv thumh nai. Kazimei pui hei, ganv thaumei bangc kaneimei khou, kathumhmei sam ta the. Kumna padeihmei khou ruina taw, apu galaumei, na rui puanmei, mak kamei khou now khou ni, na hei kathumh hei, padeih hei, hei kapui rui puan chammei the. Zalouna pilau khuzei lu tei bammei ta dingthau lou pu. Hei kazimei kapui kathau riangmei the. Kumna, mathang khou ruina pilau selen ta lu kum kazanc kau biu sa kau kum the. Bampui de pilau selen ta lu di dingthau pu, hei kazimei kapui kanthaumei the. Kumna, mathang khou, Gaithanpui bam mak khe ni, Gaithanpui ta bammei tu dingthau de, kummei kapui swlei hei ganv thumh e. Kumna ganv padeih e, mei ganv padeih tu lung lung tei sei kazimei pui hei ganv thumh, ganv neimei tang, tang puanmei pui rui puan the, kumna sei. Kazimei pui ni di. Kazimei ni di, sei hei rui puai pui ni, pa kham mak tan de, rui puai pui rui lak tu dingthau lou tu kha, rui puai pui, kazimei ni. Luchunpui tia. O, Luchunpui. Khou hei tina tu, lama ta sei ri sei kai rang ni. Kasei ni tangmei na the. Kazimei le puan chammei, Luchunpui na. Ganchuina na. Kazimei le puan chammei swlei kanei na de. Kumna kazimei tam ta khat ta dingthau lou pu. Ganchuina ta ra de. Ganchuina ta dingthau lou pu. Hei kazimei le puan chammei lu, hei kanei na de. Kummei zaeng khou ruina. Hei kummei tuang phang sai puni pang pang na dingthau makmei tuang, la, kummei tuang ravchap tuang rat khou thu, nam kummei khou thu la liu ni, kau tan ni sa ngam de tiki thu. Hei kummei tuang phang san tuang ravchap tuang ram khou thu, karik tina Ravguangc tuang ngammei se nan tuang e, aniu hei sa si mak e. Hei kum pui bam khou tei thu, kau tan ni pu sa tuang the kum thu, sei tuang kaikhunc khou thu, bam bam guaymei kara tu sen thu liu khou tei ni, asai ri ni sa kan the. Kummei thu, bam bam guaymei hei kummei tuang kaganv simei tuang ganv khou, rila rila sini kabam tu thangc rui bam bam guaymei guay khou tian, asei hei chen khat ram bam khou ta bam puni, mei hei, kazimei tuang kaikhunc e, kazimei pu tuang kaikhunc e, aram len de ni sa bam pat de. Apou kai maansei nunc guay ri ni, sei kazimei kaimei guay ta thei ta ngam ti tu na mak ge. Kummei ta sei bam bam guaymei thu, mei tei twmei thay puni, kummei thu, hei kummei tuang lulianmei tuang taanv ni thu, ai rui na kahaw riangmei tuang taanv e, kummei thu, ai rui sa taanv na, damduanna sa kaimei guay ti, satuan sarimei ni kasai nai bam nuh the, na mak ge tei lulian khou lian tak makmei azu ni nai bam nuh the. Heikumhmei guay ti Ravguangc zanc khou ruina pou rou pu o, kasei guang bam guaymei, function khang swna gang bam guaymei guay ta ni, suaihiam gayna tiiloumei sw kaniw kumna hei pi tuang kaikhunc ni gaymei tuang taanv taanc patmei hei, chana ganv pungu khou hei mauh ganv pungu khang tangmei khou heikumhmei tuang suaihiam taanv ni tuang khat taanc tow mak ge, kummei kasei lu akhat khou ruina heikumhmei tuang suaihiam taanv ni taanc towmei tuang e. Heikumhmei tuang kathei tu ni, pou nunc khou ni, lu nunc khou ni heikumhmei tuang taanv ni taanc pat gay ngam datmei tuang kaikhunc sw khang twmei hei, meic guaymei gang bam guaymei rui ni huayney tow dat o twmei ta abiak thang ruina zaeng guaymei tuang the. Satuan sarimei guay, kamei tei, taantuan talimei guay ai satuan sari rammei tuang guay ti thu Ravguangc zanc khou rui pou rou pu o twmei ta meic guaymei khou salam ti thunc ku the.